dang litum pan kaning ye kangtung la pu helo jo arnisi ke damtang non a ciklo November a ciklo krehini la pen krege thom arni national seminar dolo 6 schedule aputha la ke Karbi Anglong Autonomous Council si organize lo la pen kera kacerap do natum Center for Karbi Studies Difu Assam la pen ke Department of Political Science Assam University dak Difu Assam Difu campus a function bangge Karbi Anglong Autonomous Council si organize lo seta ningoylam alang litum CEM la pen hala CEM MLA MP atum ta nangdun thu tede apa ye nangdun thu tede amat kapra ka preside abang inudvet nangidun surjorong para ke hai alang li EM alang si ka preside arnisi lata inaugural session husi alang litum do chot la phi ka vedar lo krehiniar nita krethomar nita alang litu avedar lo avedar lo lale son alam lo ning oy alam lo sita seminar bangke meulu pu ana jir ki ding ilitum pu verteti 6 schedule ke chodorde pu si aja tungi pu autonomous nangi autonomous state sigenang poma 6 schedule sigenang poma pu sigepu seta ketok ta Elvin Teron ke hai ta tok la son seta lage karjunang ya lam kali athema hala article 244A long si tok dak lo autonomous state dolote 6 schedule paragraph 20 pun thak si do pu ketok do ko ketok hala si tok thip le until la sigenang ma pu question sa we hini ta nangi lage hini ta nang ni ti ko si autonomous state ke do thek po na hello la si hini ta nangi la bangke aku chodor de palam gli 6 schedule ke choja fan gali lage काम के claim ya fan ilitum Karbi Anglong Autonomous Council lapen ilitum election ke do anta ke choji fan gali lapen ka khela je fan gali akam ke claim je fan si ilitum election ta politics ta itum ka khela je fan ka pathu je fan gali ka pathu late lage ka pathu chot pulate lage itum weird that pulage itum a that ke politics काम के claim ये फन लगे काम के claim ये फन arnisi sita ilitung pulo sikidul ke biong henden pulo arnisi putip lo professor Dongel alangli ke Mizoram University professor lo alangli ke sikidul lam ke thek pe mi ha America bethi alangli seminar ki dul tang ba alangli putip lo जे 6 schedule अतेंगे इलितुम अनुट का प्रेगा फार जाकोंग जो हांग नाम या काम वे लॉ सेलामी पुला तांते नंग तुम में थांग से सेलाम नहीं नंग तुम में थांग से क्लेम नहीं लॉन्ग लेटर लता ए ट्राइबल तुम सी लॉन्ग चटपो इलेक्शन ता ट्राइबल तुम सी आर जाबदुन लॉन्ग चटपो लापेन वोट ता ट्राइबल तुम सी पीलोंग चटपो पुसी अलांग ली ता निये ते कांग लापेन हा मिजोरम लॉन्ग के दो जागमा a council lapen mara a council lapen aku isi dolang ladu ke thomdo autonomous council lada haladak tribe atumsi tribal atumsi vote ta pilong chot lapen election ta arjab long chot son dak taksi itum dak Karbi Anglong ta wi nangi lasi ilitum APHL si tum ke hangkong alam bangai lage hok alam lu pusi jok lu pusi itum hanang putikang kipl APLC si chok lupa directly nang pupe seta la ilitu APLC ke hang alam la pen nili ta kaning jedo nalam si chok lupa si ala tu puet tar mane APLC ki claim bom akam an ke chok lupa si nang puet arnisi la si a seminar bang me olo national seminar ni ha chomang atum ta bang hini ta nang dun lo halatum ta pulo chomang atum khasi hil salong ta khasi tum si election thur long chot la ben khasi ben Karbi tum si hada vote ta pilong chot
so until I think the consultancy along with me ke hang lo har pen kel pu bang sian da chitang de MLA da chitang de la pen MP chitang chitang de nang li la so pita ko pisi pu yin kopia potona je tong de lone neli kama tha alang litum ke siksidul ke langching lu le der nei pomateti la pen chuta jing tip te der nei so da jing ti te der nei pulo la ke thang da kalia bostu pu sikitin non ge bang so jing ti pe me langching lu pe me dress pe me tum si ke bang doctor tum sai si lam nei professor Marco Batri Mitri yo la sona tu la pen ke halapu dolang ho amen do lan chok takali litum long sonam wang chuk da nang dun hala dak pen alang litum at trup ke wan alang litum anta do sonam wang chuk ke lage India chot kali international munit lalang lige inu tek seraba alang lita mesen busi pula sik schedule ke nang wegi busi pula alang litum ta sik schedule se hang bom lo dapen ni liga chinia tenge pini alang litum meeting do hala dak halo lasi lage mesen a seminar lo pusi lage elitum bhangi mesen lo lage mesen nelita kroy lo lage lapen alang litum pulo hala paragraph 2 sa paragraph 7 ta lakta lage ain ge silam nang po alang litum pulo hala paragraph 2 sa paragraph 7 ta lakta lage ain ge silam nang po alang litum ta pulo lage silam nang po silam nang ipu sera ke tok do tang kol rente silam bek nang po fundamental alolo lage uthe ilitum phanon ke sik schedule kahe no puge puia theke kipu deputy ke ilitum amunit atum politics ke claim atum national party along dun deputy national party along dun po ange bangha national atum ha a plane ka selam ka do we ke bang ha delhi kunan ni ohomia munit takali si bang salam ohomia takali itum karbi thule lage inu ta dodun tulong le det lo hala tum si ka selam amar lasi Ladakh itu malam nang Chini dunde la National Party bulote BJP Congress lai hoi thuge itu malam nang Chini dunde ilitum le lo selani phthala tum thang na nang Chini pia lo po pak senang pudun trong po la puya la masi ilitum la sik schedule he no pui ilitum emethang a party da ka vedet apotsi lage kisum ilu ning hok ta non ke nang litum lawan ning hok ta akheitin ta amethang political party sigeche selam lo West Bengal ta Trinamool Congress pu amen le do sita lage Bengali to ma party lo lapen ke Maharashtra ta Shiv Sena pulo seta lage Marathi to party lo Marathi tum se da ke dul ti en lo lapen ke TDP pu body hala Andhra Pradesh Telugu Desam party talata Telugu apanu hala tum Telugu alam aphan si ka chelang ditilo lapen ha Chennai ta hala ta Tamil tum hanse ke chelang lo la si hala dak DMK dulu AIA DMK ta do non market DMK si non kache pahem pu Stalin DMK lagi DMK ke Dravida Munnetra Kazhagam Dravida tu adet cepang tang nai palam ada halatum si amethang a party le national party ke lagi lason dak si bang Jharkhand ta amethang party dulu kopi bayang do tu lapen ke aku Telangana ta party amethang dulu Punjab na amethang party do halatu non bisarlam AAP AAP ko pumayang te Aam Aadmi Party Aam Aadmi Party ta lata Delhi malom party le di lata amethang to party lo ta Nagaland ta bang DPF pilone do amethang party Meghalaya ta bang
NNC bubodi hala tu ametanga party do son sai sel la sin non dak kar biang long la pen di ma sauta ilitum ametanga party do dangi non ametanga party ke la APHLC hala all party leaders conference la long ilitum claim rapet lo khilonjia okhomia tu la pen adivasi tu hello schedule ke long cheng atum lo ningkan pharoge thom apram si alang litum bhange litum nang tu nang du nang ne pue puno dak la lang ke bang alang litum duk ta duk o ilitum ateng le abang ikui tema akhai ka akapre alang litum ke sita hala tum ta schedule tribe le akhai ka akapre hala ke negro akhai le hala bang ilitum ne mongolian akhai itum dak ke do an ke karbi ta lo dimasa lo garu lo khasi lo boro lo lakado mising lo tiwa lo lakado syam lo